Pamiarsa, program makan bergizi gratis utawi MBG sampun kalimbakang ring Buleleng, utamanyane ring Kecamatan Banjar Buleleng. Kauningin wenten 1.800-an siswa saking 15 sekolah ring Kecamatan Banjar sane kaulengang ring pamargin MBG oleh Badan Gizi Nasional. Pamargin MBG pinih kapertama inucap katureksain langsung olih Dandim 1609 Buleleng, Letkol Kavaleri Angga Nurdiana, Ketua DPRD Buleleng Ketut Ngurah Arya, miwah Lokapom Buleleng. Pamargin MBG pacang kalaksanayang kalih wuku antuk ngelingang panyiuan siswa saking 15 sekolah sane wenten ring Kecamatan Banjar Buleleng. Saking 15 sekolah inucap nyayubin lima taman kanak-kanak, sia sekolah dasar, miwah asiki SMA. Ngenenin indik menu MBG inucap kasiagayang marupa ayam, janganan, tempe, miwah semangka, tur nenten madaging susu. Anak-anak ngajeng nganggen sendok sane sampun kabakta saking paumahan soang-soang. Wusan rauh kapanggih siswa nyanggra antuk pinih bagia. Lauknya apa aja? Ayam sama sayur sama tempe sama. Di rumah seperti ini juga makanannya? Di rumah seperti ini juga makanannya? Iya. Adek pengen ini berlanjut atau gimana? Kawentenan siswa sane kaicen menu khusus mawinan nenten seneng ngajeng nasi saha wenten taler sane vegetarian. Petugas raris nyiagayang menu tiosan mangdane sida nagingin pabuat gizi anutin standar Badan Gizi Nasional. Tios saking menu khusus majeng dasan siswa, sane lianan kasiagayang pateh antuk pangarga 8.000 majeng siswa TK kantos kelas 3 SD, 10.000 majeng siswa kelas 4 SD kantos SMA. Standarnya ada. Standarnya semua sudah diperhitungkan oleh ahli gizi, baik itu dari karbohidrat, protein, serat, itu sudah diperhitungkan sesuai dengan juknis yang diberikan oleh Badan Gizi Nasional yang memang sudah bekerja sama dengan, gini ya, mungkin perhitungan ahli gizi yang ada sesuai dengan juknis yang sudah ada. Dewan ngaptiang mangdane menu sane kaicen mabina-binayan mangdane siswa nenten wadih. Lianan punika mangdane katureksain nyabran parikrama indik panglimbakan siswa risampun kaicen MBG. Ada nilai lebih ketika dari bulan ke bulan kita juga sampaikan pada Ibu Guru tadi apa yang terjadi ketika MBG ini sudah berjalan dengan baik. Ada perubahan yang signifikan untuk murid anak-anak kita yang dari kelas 1 sampai SMA. Kalau memang betul-betul itu ada perubahan yang signifikan, ini kita terus dorong dan berlanjut sampai 5 tahun ke depan. Tetapi ketika kita evaluasi, stuck, tidak ada hal yang signifikan. Yasri Yuli, Bali TV.